Hwnkhe ang nono rang rwnai, jodi nwng soi soi thangnai hwnkhe nogo. Kaisa. Ei, yang phaikha de. Nwng tamo kunu drugs rok de natrwng? Ha? Ha? Sao? Drugs da? Tangwi, tangwi, tangwi norok hai wng ba no. Khana de. Drugs chakha hwnkhe langma ses wngnai. Khapang mari kiching song norok o takhukno nugwi mankha na puilani clips no bo rang kwrwi hinwi nogo thanani rang kwrwi hinwi sao, 10 taka se joto rang tongo hinwi sao. O borok rok naidi buino bwswk scam khai tongo, bwswk chalak khlai drugs chanani na, drugs nahana bagwi rang thokhaiwi omo hai khe borok rokni thani rang nahawi tonglaio hwnkhe norok nai naidi khapang mari kiching song o video no. Puilani simi paithak khwnai naidi o takhukni kok lacho tam hwnwi bo sai kwlang. Borok chalak hai se khwnai naidi. Nwng nogo thangnani bagwi rang nango. Hwnkhe ang nono rang rwnai, jodi nwng soi soi thangnai hwnkhe nogo. Nono usang phano ang nukmani hai. Nwng emne oro koidin romwi tong? Town o koidin wngkha ta nwng phaimani? 2 din. Hwnkhe 2 din o nwng buino rang san sano hai da? Nogo thangna bagwi. Haino bwle? Ha? Hwnkhe tabuk nono ang rang rwnai thikno, jodi nwng nogo thangnai hwnkhe nono ang gari stand o twlangwi gari box o rohorkhala. Thangnai da? Thangnai da? Thangnai da? Khapang mari kiching norok nugwi mankha na borok bwswk khe chalak. Bono nogo thanani hinwi gari o kasari rohorna hinwi sama se obo hai khe thur hinwi thangpai naidi rang kwrwi hinwi sama se dogano thangwi flag nwngwi tong. Norok nugwi mankha na. Hala, hala. Tamo phone kang phone. Nwng tang khajani khe aro. Ha? Hey.